Без нации кто я? Что я за свой период времени и жизни представляю из себя, если у меня нет за спиной того, чем был мой народ? Акультура ахархәагақәа рыла еиҭаҳамҳәозар, уаҳа излеиҭаҳҳәари адунеи зегьы ҳара ҳшыҟоу, ҳара ҳкультура, ҳҭоурых шбеиоу? Аԥсны ҳазхарҵар ҳҭахыми, атәым ҳәынҭқаррақәа. Шәызусҭада аԥсуаа, шәабантәиааи, ишәымеи ҳәа ианҵаалакгьы идҳарбои? Наҟ нхыҵ ишырдыруа еиԥш, аԥсуаа акультура рымам џьыршьоит, абызшәа ҳамам џьыршьоит. Абри зегьы убра идҳарбар ауеит, убри азыҳәан даара, даара ихадоуп. Ҳабдуцәа, урҭ рабдуцәа шәышықәса, зқьышықәса рыла иалсны ҳашҟа ианаҳаргьы, уалс иҳамоуп изызҳауа абиԥарақәа рҟынӡа анагара. Проект «Амазара» расскажет миру о красоте культуры Абхазии, нашей аутентичности, нашей особенности. То, что мы с гордостью несли через века, сейчас в проекте «Амазара». Адунеизегьтәи аԥсуа-абаза конгресс жәларбжьаратәи аиҿкаара «Алашара» ихацдыркит аԥсуа-абазатә жәлар рдоуҳатә беиаратә еиҭазҳәа апроект «Амазара». Уи аидеиа авторс дамоуп иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩы Мусса Егзакь. Иара хықәкыс иамоуп ҳажәларқәа ирымоу акультура абеиареи аԥшӡарақәеи раарԥшра, рӡыргара. Апроект аиҿкааҩцәа ражәақәа рыла, иара иалнаршоит иахьынхозаалакгьы ҩ-жәларык реизааигәатәра. Адоуҳатә мазара аӡыргара азгәаҭоуп ҳаамҭазтәи аинтернет ахархәагақәа рыла. Ажәлар рыԥсҭазаара иузаҟәымҭхо ракәны иҟоуп иԥшӡоу иҵаулоу рбызшәа, аҵасқәеи ақьабзқәеи, амилаҭтә кәашарақәа, ашәақәа, анапҟазара уҳәа убас иҵегьы. Апроектгьы зызку убарҭ реиқәырхара, рырҿиара, изызҳауа абиԥарақәа рызнагара ауп. Апроект хацыркын аԥсуа кәашарала, иҭыхын ҳаамҭазтәи азнеишьа аҭаны авидеоролик. Уи аидеиа аԥсҭазаара аларҵәаразы еизган зыҩаӡара ҳараку аҟазацәа, арежиссиорцәа, авидеографцәа, акәашацәа, амузыкантцәа. «Амазара» раԥхьатәи аклип режиссиорс дамоуп Ҭемыр Кәакәасқьыр. Иара иажәақәа рыла, акрааҵуан ас еиԥш иҟаз анҵамҭа аҭыхра игәы иҭеижьҭеи. Иара изын ихадан аԥсуа кәашара иаҵоу аԥшӡарақәа зегьы еидызкыло ҳаамҭа иақәшәо аклип аҭыхра. Хотелось бы, чтобы молодёжь тоже была приобщена, привлечена и была заинтересована в том, что как развиваются национальные танцы. То есть на их языке как бы прочесть тот национальный фольклор этнический, который у нас есть, который идёт, в принципе, далеко, там, из прошлого в настоящее переходит. И, в принципе, если просмотреть уже потом в готовый ролик, то будет прочитываться вот этот именно переход с какого-то этнического, там, фольклорного, настоящего абхазского в нечто, что-то современное. Не хотелось снимать и создавать некое пространство. Хотелось выделить самих танцоров, хотелось сделать так, чтобы акцент весь был на танцах и был на танцорах, то есть на каком-то колорите и на их мастерстве, на их технике, всё, чтобы держалось. То есть мы были отключены и вообще абстрагировались от пространства. И я думаю, что это у нас получилось, ну, как режиссерское решение. И оператору тоже огромное спасибо, Джану Цурцуме, который является, в принципе, оператор — это глаза режиссера, и мы тоже с ним также хорошо понимаем друг друга. Я думаю, что конечный продукт именно будет таким, как мы его задумали. Хотя бы на процентов 70, значит, всё получилось. Акәашара нарыгӡоит аҳәынҭқарратә акәашаратә ашәаҳәаратә ансамбли, Кандид Тарба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә ажәлар рыкәашаратә ансамбль «Кавкази», Едуард Бебиа ихьӡ зху акәашаратә аҳәынҭқарратә ансамбль «Шьараҭыни» рыкәашацәа. Аԥсуа кәашарақәа жәпакы еидызкыло иакәу акомпозициа аԥиҵеит акомпозитор Анри Гәымба. Иара иажәақәа рыла, аидеиа анидыргала, игәы иаахәан, иаразнак дақәшаҳаҭхеит. Аусурагьы дадиԥхьалеит жәлар рмузыка азҟаза акомпозитор Ҭемыр Агрба. Дара рҩыџьегьы аамҭа кьаҿк иалагӡан иаԥырҵеит аԥсуа кәашара аҵас зныԥшуа, убри аан ҳаамҭа иақәшәо амузыка. Ианыԥшыр акәын иара ҳара ҳкультура, ҳара ҳаркәашагатә мелодиақәа, насгьы адыгатә, иара аҭырқәцәа ртәгьы уҳәозар, акәашаратә мелодиақәа захьӡу, убарҭ зегьы еидкыланы, насгьы иара иахьатәи аамҭа иақәшәо аранжировкақәа ҟаҵаны, абас еиԥш еиқәҳаршәар акәын. Убри аҟынтәи Тимур Агрба иааигон иара афольклор аҟынтәи ишидыруа ала амотивқәа, сара еиҳа нас иахьатәи аамҭа иақәшәо аранжировка абас еилагӡаны иҟаҳҵеит иареи сареи. Еснагь еиӷьнгьы ҟауҵар ауеит, ҳа ҳусура аҟны ус ҳахәаԥшуеит, ҳусумҭақәа ҳрыхәаԥшуеит, аха ари аусура ибзиан иҟаҳҵеит ҳәа сгәы иаанагоит, иара аамҭагьы маҷны ишҳамаз ала, насгьы ари аҩыза, иаҳҳәап, аинтернет аҟны уажәы имаҷуп аԥсуа икультура иадҳәало, аконтент уҳәозар, ас еиԥш иҟоу маҷуп, аҟынтәи ирылукаартә иҟоуп ҳәагьы сҳәар ауеит. Аха, аиаша азыҳәан, иҵегьы акымкәа-ҩбамкәа абас еиԥш иҭҳажьуазар, даара ибзиахоит. Ҳара аҟаза знапы алаку ҳаусумҭақәа аныҟаҳҵо иҭҳажьаанӡа, џьара ҳгәы хыҭ-хыҭуеит, абри ишԥарыдыркыло, ишԥаҟалари ҳәа. Абригьы хәыҷык сацәшәон, избанзар, иара саранжировкақәа, иахьатәи аамҭа современная музыка ззырҳәара, современная аранжировка ҳәа уҳәозар, урыс бызшәала, убас иҟаҵоуп иара, аелементқәа ҳхы иаҳархәеит. Убри аҟынтәигьы хәыҷык сацәшәон, ишԥарыдыркылари ҳәа. Аха шьҭа иҵит ҩымз-хымз, сгәалашәом инреиҳаны. Иара интернет аҟынгьы ирыҩуагьы, нас издыруагьы ишырҳәо ала, даара ибзианы ирыдыркылеит, иара амузыка аганахьалагьы аинтерес аҵоуп, амоуп, убри аҟынтәи сгәы иаанагоит, наҟ-наҟ иҵегьы абас еиԥш ҟаҳҵозар, уажәшьҭа хәыҷык сацәымшәакәа, иҵегьы инарҭбааны аранжировкагьы сазнеир, сазхәыцыр ауеит. Авидеоклип адунеи зегьтәи аԥсуа-абазатә конгресс аинформациатә портал аҿы иӡыргоуп, убасгьы аларҵәара иуеит аинтернет ахархәагақәа жәпакы рҿы. Абасала, агәаҳәара змоу зегьы ахәаԥшыртә еиԥш алшара рымоуп. Апроект «Амазара» аусура иацнаҵеит аҩбатәи аҭыхымҭа. Уи Оҭар Хәынҵариа ихьӡ зху жәлар ринструментқәа рыла ишьақәгылоу аоркестр инанагӡо жәлар рашәа «Нарҭаа рышьҭыбжь» ауп. Ас еиԥш имариам адҵанагӡара дақәшаҳаҭхеит арежиссиор Дауҭ Логәуа, иара иҿаԥхьа иқәгылан аԥсуа жәлар рмузыка иаҵоу адоуҳа сахьанҵала аиқәыршәара. Уи азын ихадан аҭыԥ ԥшӡа алхра, амузыкантцәа акадр аҿы актиорцәа раҳасабала рыхәмарра, насгьы амузыка злашьақәгылоу аинструментқәа ирхылҵуа абжьқәеи авидеокадрқәеи амонтаж иаламӡуа иҟаҵатәын. Эту композицию я до этого слышал один раз, мне её скинули, я её слушал на протяжении где-то недели, каждый день, несколько раз, чтобы, уже столкнувшись с тем, что нужно эту композицию снять как-то интересно, красиво, столкнулся с тем, что надо разобраться в голове, разобрать порядок инструментов, их вступление, передачу эстафеты от одного инструмента к другому. В самой композиции очень такое бодрое, доброе настроение, и оно очень помогло. Как раз визуально это настроение передалось мне. Эта музыка до сих пор мне не надоела. Я о том, что когда человек снимает и монтирует под эту композицию в течение месяца, любая композиция начинает приедаться. Эта композиция мне нравится реально до сих пор, и это и заслуга автора, потому что в музыке есть вот тот дух, то настроение. И я видел, первым делом я видел это счастливые улыбающиеся лица, и в кадре потом они есть. Это сами музыканты, которые счастливы эту музыку играть. И в этом смысле, я думаю, вот это было основополагающим — передать настроение картинкой. Тёплая картинка, хорошие, красивые лица улыбающиеся, отношение друг к другу там есть, вы посмотрите, там есть, как они смотрят друг на друга. Вот это, наверное, было основной сложностью такой, понять вот этот момент и передать его. Аоркестр иалахәыз аҭыԥҳацәа рзын ҷыдала Аҟәатәи амодақәа рыҩны аусзуҩцәа ирзырҵахеит иҿыцу ашәҵатәы. Аҭыхрақәа ахьымҩаԥыргаша аҭыԥ иаразнак ирзалымхӡеит, аха акыр аԥшаарақәа рышьҭахь иӡбан аҭыхрақәа мҩаԥыргарц Хыԥсҭаа аҳаблаҿ иҟоу аҭыԥ ԥшӡараҿы. Аклип аҭыхра иаҿын ҽнак хәлаанӡа. Аамҭа даара ишмаҷызгьы, уи аус адызулоз, иалахәыз ишазгәарҭо ала, алҵшәа ҟәнушьартә иҟамлеит. Ҽнак хәлаанӡа аҭыхра ҳазҿыз даара ҳгәы ҳхыҭ-хыҭ-хыҭуа ҳазԥшын, иалҵуеи ҳәа. Нас инҳадыргыла иара аролик ҭыхны уажәшьҭа, абри раԥхьаӡатәи угәы иабаз иаҳа ииашоуп рымҳәои, аҵыхәтәанӡа снеиаанӡагьы, иара инҵәаанӡа аролик уамашәа алҵшәа бзиа аанахәоит ҳәа убас сгәы исыцнаҳәон, нас избоз аҿы. Даара ибзиахт. Насгьы иара аҵакы, Нарҭаа рышьҭыбжь, иара даҽакала аҭыхшьагьы амамзар ҟаларын, аԥсабараҿ акәын еиҳараӡак иаханаалоз. Уа ижәбар алшоит абыкь абжьы, аԥхьарцақәа, уи рызегьы иара Нарҭаа репос иазааигәоу атемоуп. Убри аҟнытә дақәшәт ҳәа сгәы иаанагоит. Нарҭаа рышьҭыбжь алырхит, избанзар ари амузыкаҿ ахархәара рымоуп аԥсуа инструментқәа зегьы. Ари итрадициатәу музыкоуп, иахьагьы уи абжьы гоит шәышықәса раԥхьа ишгоз еиԥшҵәҟьа. Убри ауп иара абеиарақәа руак. Апроект амазара бзоурала шьҭарнахыс ари амузыка видеосахьала еиқәыршәаны наунагӡа аԥсы ҭазаауеит. Насгьы адунеи иқәынхо егьырҭ амилаҭқәа ирзеиҭанаҳәоит аԥсуаа рдоуҳатә культура атәы. Абаза жәлар аҳәызбақәа рыҟаҵара аус аҿы ҵасқәас ирымаз иазкны адокументалтә фильм иацнаҵеит апроект амазара. Черкессктәи жәларбжьаратәи аиҿкаара «Алашара» анапхгаҩы ихаҭыԥуаҩ Мураҭ Гедугов ишазгәеиҭаз ала, ас еиԥш афильм аҭыхра аидеиа цәырҵижьҭеи акрааҵуан. Иазгәаҭаны ирыман аҳәынҭқарра амчала аҭыхра, аха еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны уи залмыршахеит. Апроект амазара аҳәаақәа ирҭагӡаны уи афильм аԥсҭазаара иуит. Иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩы Муса Егзак ибзоурала ибжьаӡны иҟаз аԥсуа базақәа ркультура иахәҭакыз аҳәызбақәа рыҟаҵара аиҭарҿиара алыршахеит. Иара ацхыраара ииҭеит аҳәызбақәа рыҟаҵара иазҟазаз, уи азы иаахәан амыругақәа, иадгалан аҵаҩцәа, шьҭа урҭ рхыԥхьаӡара быжьҩык рҟынӡа инаӡоит. Мураҭ Гедугов иажәақәа рыла, аҳәызбақәа рыҟаҵара иадҳәалаз атрадициақәа реиҭашьақәыргылара шрылшазгьы, даара ихадан аҳәызбақәа рыҟаҵара иадҳәалоу аҵасқәа ртәы аиҭаҳәара. Урҭ зегьы ирзааҭгылоуп иҭыху адокументалтә фильм аҿы. Аҭыхрақәа мҩаԥыргон хымз инарзынаԥшуа Черкесск ақалақь, убасгьы аулқәа Ельбурган, Кара-Паго, Ԥсыж. Егьырҭ Аԥсны иҭыху авидеонҵамҭақәа реиԥш аҳәызбақәа ирызку адокументалтә фильм иахәаԥшырц рылшоит аинтернет ахархәаҩцәагьы. Затем мы шли вверх по Куме в течение 3 часов и пришли в прекрасную долину, где проживает народ абазов. Нас ввели в дом в качестве гостей, и в тот же миг мы оказались в окружении тысячи горцев. Их дворяне были в кольчугах и вооружены луками со стрелами. У некоторых были железные и простые жезлы, и они опирались на них с угрожающим видом. Уажәазы аус адулара иаҿуп аԥшьбатәи авидеоролик, уи азын еизыргеит аҟыбаҩ злоу аҿар. Кадыр Тәанба шықәсқәак раԥхьа Ҭырқәтәылантәи нхара ҳәа Аԥсныҟа дааит. Ара далгеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аграфикатә дизаин афакультет. Аамҭак азы ансамбль Кавказ аҿы дкәашон. Иахьа иара дадыԥхьалоуп адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс инанагӡо апроект Амазара аԥшьбатәи аусумҭа аҟаҵара. Уи режиссиорс дамоуп Мадина Аргәын. Лара дҵаны илымоуп аԥсуа ашәақәа фба ирызкны авидеоаҭыхра. Урҭ ауаҩы даниуа инаркны иԥсҭазаара аетап хадақәа зегьы рҟны ицу ашәақәа роуп. Избанзар, ҳара ҳашәақәа, ишаҳдыруа еиԥш, ус баша еиӡомызт. Урҭ зхылҿиаауаз ауаҩы дзықәшәоз ахҭысқәа ракәын. Аира, аибашьра, аҽагашәа, ичарашәа, нас абри иҳамоуп ашәа Ӡиуоу, анцәақәа рымҵаныҳәара. Афбатәи ашәа, Анцәарашәа, уи иааидкыланы зегьы абри аԥсуаа ҳазегьы ирықәныҳәо ашәоуп. Асценари идууп даара, иара афильм иҭаҳххьоу аматериал 70% роуп, 30% ҳзынханы ҳаҟоуп. Насгьы абри схәыцуан, ишԥаҟаҳҵари абри, дызусҭада ҳахәаԥшыҩ? Ишԥаҟаҳҵари аҿар иахәаԥшырц абри афильм? Убысҟан схаҿы иааит убыс аидеиа, абри афильм ашәа ахьынӡаҳҳәо, џьара абри иахьатәи ҳаамҭа аҿар асахьаҭыхраҿоума, абри стрит-арт ахьӡуп, уи анаҩсоуп ианыӡбаха убри априом. Убыс еилаԥсаны ажанрқәа даара ирацәоуп абри афильм аҿы. Ақалақь уааԥсыра ана-ара рылаԥш иҵашәахьазар ҟалап аграффити ҳәа изышьҭоу ажанр ала аҭыхымҭақәа. Убри ахырхарҭа иҽазишәоит Кадыр Тәанба. Арежиссиор ихәыцны ишлымоу ала, ашәақәа видеосахьала реиқәыршәаразы иара ақалақь еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы дҭыхлоит. Кадыр иажәақәа рыла, Мадина Аргәын аус лыцура даараӡа изымариоуп, лара лидеиа изнагашьа дақәшәеит. Когда мы вместе были, она мне все песни объясняла. И тогда я 100% понял, какую душа имеет песня. Для меня это очень нравится. Когда вместе мы работаем, это если профессиональных людей вместе ты работаешь, если у тебя есть вопрос, ответы недалеко. Она тебе будет объяснять, и для меня она мне объясняла, и какую линию надо, она мне сказала. Потом свою рука работала. Иазгәаҭатәуп арҭ ашәақәа Гәдоуҭатәи ансамбль Ахьышьҭа ҿыц ишынанагӡаз. Насгьы арежиссиор илыԥшааит ахәаԥшҩы иҟынӡа анагашьа аформа. Ашәаҳәаҩцәа асцена иқәыргылан акәымкәан, репетициак аҳасабала иҭыххоит уи афильм аҿы. Иара убасгьы афильм музыкала аиқәыршәара дадыԥхьалоуп жәлар рмузыка иазҟазоу акомпозитор Ҭемыр Агрба. В данном проекте моя роль, моя задача — это сделать некие музыкальные подложки к этим историям, истории возникновения шести народных абхазских песен и создать атмосферу перед тем, как раскроется сама тематика. Моя задача — музыкой помочь вот этой истории, выдавать такие развязочные моменты. И очень надеюсь, что это получится. И хотя, в принципе, вообще не сомневаюсь, что это получится. Мадина очень крутая чувиха. Абасала, иахьазы имазеины иҟоуп х-видеок, аԥшьбатәи аус адулара иаҿуп. Авидеороликқәа интернет аҿы аларҵәара роухьеит, урҭ ирыхәаԥшхьоу рхыԥхьаӡарагьы маҷӡам. Апроект «Амазара» раԥхьаӡа иргыланы хықәкыс иамоу аԥсуа-абаза жәлар ркультура адунеи аларҵәара, иара убас аҳәаанырцә инхо ҳџьынџьуаа рҭоурыхтә ԥсадгьыл разхьарԥшра ауп. Уи даҽазныкгьы иргәаланаршәоит ишрымоу даара иԥшӡоу аҵасқәеи ақьабзқәеи. Иаҳҳәап, Ҭырқәтәыла дара еиқәырханы ирымоуп акультурақәа, атрадициа, доуҳатә мазара. Раԥхьатәи аусумҭа иҟаҳҵаз, аԥсуа кәашара, дара убрантәи аелементқәа рхы иадырхәаны, ҿырԥшыгас шьҭыхны дара рпрограмма иаларҵоит, аха иаҳҳәап, Мысра инхо ҳашьцәа рзыҳәан даара, даара аҵакы ду амоуп. Ҳара ҳкультура, ҳқьабзқәа дара убра иаадырԥшуеит, убри ҿырԥшыгас шьҭыхны. Уи адагьы, нас, атәым бызшәала абри ҳдоуҳатә мазара иаазырԥшуа анҵамҭақәа даара имаҷуп. Даара уажә ҳара иаҳбоит ҳинтернет даҟьақәа рыла араб тәылақәа рҟынтәи ирацәаны иҭаланы иахәаԥшуа рацәаҩхеит. Уи азыҳәан ҳара нас абас еиԥш иҟоу апроектқәа рыла жәларбжьаратәи акультураҿы ҳара ашьҭа иаанҳажьуеит ҳәа иҳаԥхьаӡоит. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩы Муса Егзак иаԥшьгарала ихацыркыз ари апроект «Амазара» акыр аҵак ду амоуп иахьатәи ҳаамҭазы. Аинформациа даараӡа ианырацәоу, ҳаамҭазтәи атехнологиақәа аҿиара бзиа анрымоу, аглобализациа адунеи зегьы амч ханакырц ианаҿу аамҭазы ихадоуп ахеиқәырхара, аҭоурых аӡыблара аламӡра. Ари имариам аус аҿы еснагь ицхыраагӡоуп аԥсуа-абаза жәлар знысыз аҭоурых аҵасқәа, ақьабзқәа. Урҭ рӡыргара, реиҭаҳәара, адунеи аларҵәара, абри ауп апроект хықәкы хадасгьы иамоу. Ари аус аҿы аҵак ду амоуп аҟазара злоу ауаа русеицура. Уи иалсшәаны иаԥырҵо аусумҭақәа аамҭа акыр царгьы анарха роуеит. Иахьадукылашагьы даара ирацәоуп иахьатәи ҳаԥсҭазаараҿы, ԥаса иҳамаз ҳҵасқәа роума, ҳқьабзқәа роума, иахьагьы абарҭ, ишԥарҳәо, аиқәҿыҭрақәа ыҟоуп. Убарҭ аиқәҿыҭра ӡырҳгарц азы, убри азы, хымԥада, са сгәаанагарала, абарҭ рҩызцәа иҟоу апроектқәа иара ҳаргьы ҳанахәаԥшуа, ҳара ҳада аӡәгьы дамыхәаԥшызар, ҳара ҳгәалаҟазаара шьҭнахуеит, ҳара ҳдоуҳамч еизнарҳауеит. Роль Абхазо-Абазинского конгресса в решении именно этих вопросов о популяризации абхазской культуры в мире, в обществе, да, в мировом сообществе, это очень важно. Конечно же, та деятельность, которую они ведут, это вот прям то, что сегодня нужно нашему молодому, ещё, может быть, не устоявшемуся государству, которому требуется ещё признание, ещё признание таких ведущих мировых стран. И вот именно вот эта лепта, она очень серьёзная, и я, пользуясь случаем, опять-таки говорю им большое спасибо. Это на самом деле очень нужная работа для нас, для всех. В первую очередь хочу поблагодарить Абхазо-Абазинский конгресс, который объединил всех профессиональных людей с таким проектом. Ас еиԥш апроектқәа ирацәаӡаны иҟаҵатәуп иҵегьы, избанзар, ҳкультура убасҟатәи ибеиоуп, убасҟатәи иҭбаауп, убасҟатәи ауаа идҳарбаша рацәоуп, ираҳҳәаша рацәоуп, роликала иузынагӡо акы акәӡам. Иахьа ас еиԥш иҟоу апроектқәа, ари оркестр аӡыргаразы акәӡам изыҟоу, ари Аԥсны иахәо ҳәа сара убас сгәы иаанагоит. Убри аҟнытә иаҳа-иаҳа ирацәаны абарҭ рҩызцәа апроектқәа алагалатәуп, иаҳа-иаҳа идырбалатәуп ҳкультура, ҳҵас, ҳқьабз, ҳбызшәа раԥхьа инаргыланы, нас ауп, нас ауаагьы ҳанырдыруа, ҳазусҭоугьы, ҳазҿугьы, иҟаҳҵогьы. Что за последние 20 лет в культурном плане мы внесли в этнос? Ну, через 50 лет, может, кто-то обернётся, что-то найдёт, что мы сейчас полезного сделали. Но при этом, так, надеюсь, через 50 лет кто-то обернётся и будет анализировать наше время сейчас тоже. Как и мы должны смотреть назад. Ҳаздыруа убриаҟара ирацәаҩӡам ҳәа исыԥхьаӡоит, аха убри ӡырганы, убри рзеиҭаҳәаны ҳара ҳаҟоуп, ҳаԥсадгьыл ыҟоуп. Абри адгьыл аҿы ҳара машәырла ҳақәнамгылаӡеит азыҳәан, ҳара ҳкультура иҟоуп, ҳтрадициа иҟоуп, убри зегьы ҳара даара ҳазҿлымҳаны ҳҟалароуп, аха уи адагьы ҽазнык абра иқәынхогьы убарҭ авидеоқәа ҳрыхәаԥшны, шаҟа ибеиоу, шаҟа иԥшӡоу акультура ҳамоу ҽазныкгьы иаҳҳәар, иргәалаҳаршәар ҳҭахуп. Аиҿкааҩцәа ҭабуп ҳәа рарҳәоит апроект амазара адгылара азҭаз. Уи иадыԥхьалаз зегьы аус руан хәыда-ԥсада. Иазгәаҭатәуп апроект ишацҵахо ҳазҭало ашықәс азгьы. Араҟа гәахәара дула ирзыԥшуп иҿыцу аидеиақәа змоу абаҩхатәра злоу зегьы. Дара ацхыраара рырҭоит урҭ рыгәҭакқәа рынагӡара аус аҿы. Не побоюсь громкого слова, мы видим продукт проекта «Амазара» как посыл в будущее. И этот посыл очень красивый, содержательный, художественный. Весь будущий год проект будет продолжаться, съёмки по тематике «Амазара» будут нами уже запланированы. И вот в контексте этих наших планов мы бы очень хотели, чтобы к этой работе присоединилась молодёжь. Мы знаем, что в Абхазии большой творческий потенциал, есть творческие личности, молодёжь, которая ждёт реализации, ждёт своего часа. Вот нам бы очень хотелось услышать их идеи, их мысли. Вообще хотелось бы, чтобы вот этот посыл, о котором я говорила, чтобы он был сделан мыслями и глазами молодых людей. Мы ждём ваши предложения. Проект будет продолжаться весь 21-й год. Приходите, мы будем обсуждать, слушать вас внимательно и постараемся сделать что-то интересное вместе с вами. Ашықәс ҿыц аламҭалаз иаамҭоуп алкаақәа рыҟаҵара. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс аофис аусзуҩцәа аихшьаала мҩаԥго иазгәарҭеит ашықәс аҩныҵҟа иазгәаҭаны ирымаз апроектқәа раӷьырак шынарыгӡаз, урҭ рҟынтәи еиҳарак изызгәыдуу апроект «Амазара» шакәу. Комментируя проект «Амазара», хочу сказать, что мы хотим, чтобы вот вы все, представители нашего этноса, и не только, по-новому посмотрели на те богатства, которыми мы обладаем. Музыка, танцы, природа, язык, кухня, одежда, музыкальные инструменты и так далее, и так далее. Можно бесконечно перечислять, но то, чем мы обладаем, является абсолютно уникальным, абсолютно ценным, чтобы сделать каждого человека сильным, красивым и успешным. Только для этого нам всем нужно сделать всё необходимое, чтобы сохранить то, что у нас есть, те колоссальные богатства, которые передавали наши предки многие-многие-многие тысячелетия. Поэтому я убеждён в том, что этот проект принесёт новые эмоции, новую волну в отношении к любви к нашей культуре. Присоединяйтесь, участвуйте, предлагайте. С удовольствием будем вас слушать и привлекать к этому проекту, который сделает нас ещё богаче, ещё красивее. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресси Жәларбжьаратәи аиҿкаара «Алашареи» инарыгӡо апроект «Амазара» аҭыхрақәа ирыцҵахоит Аԥсни Ҟарачы-Черкесии.